Уйжар хоржна варжон телевизор макашчита нацон телеуны над эфир ижар рад. Я амунагыж утарта айда. Абундар тама мажарды дарын мананахашызан кудыджин амасамадишаг. У хоржахай аз шахат махимар витут. Зауджикау авдам школа расд патурашон конкурс ураши хуждар школа дуамин дуна макарон баттана хайма. Алы регионы дерза архайтой артамин ахурганандоны. Удоны артындаш удашты на республикая. Конкурс дистанцион хуже артак абханы, фанташам апреле, фанташам ноябрема. Доман там гашка жюри онкта қама шбары коттайку школата директорта шахадив житима куткушин сума. Наважитанын хабарта шахадак балварта разурзашты удон ташты. Салакты Светлана Мацуцита Белла. Бужнак? Абонам кайрбазы что тут хай жар хорж. Ахшишгом ну Светлана фандама давай варрайдайн. Конкурс тхайман балварта разур куцди что изо хайсан савар ногзинет тарайшат кадымазы мамагашка фцахат нархаютна. Ахам конкурс архайтам фцахат. Уй ражма дуаж ражма басы дыштам фанза ураши фон шада хуждар школа айном хатма. Фалауи води андер конкурс. Конкурс хуйна лучшая школа России 2020. Амазы архай там администрации онкта артая на команда удиш арта даймагай школа айражамуна корната Татьяна. Ахурады хаядан зуабдаттаг яхадивак башита Альбина. Ама махада кот кумладон кушты ражамунак забдаттак школай. Янышанта асы конкурсан удышты бунтон традиционно удышты кучахурыштам авто фалаудышты нахур. Жагам рабаракканын фыцагнышан фабаракканын практикон мазалты арах чындарычи пайдаканы усы школаты шарглауджыты машахадивжыты дыкагнышан таудиш баржонтар капхаммашишын администрации кушты ахадан зинат. Ама артыкагнышанын оди усы шарглауджыты машахадивжыты фалтартзинат рапарахатканын. Конкурсара что диш арта этапой. Артахай. О сидишь фанташам апреля, юандашам октябрь. Я фацаг этап бадатон кодиш курдят, регистрации шканен. Декахай удиш практикон, аса он кодиш тестета, шканен кодиш тестета, фарштетара что дашт ахурады макумладон кушта теория, что федералон пацахадон ахурады стандарта ишт. Удишмазы зыртбыттар, уйдар теория. Артыкаг этапы нуфышын кодиш швалдыштадон кушт. Эссе тема удиш школайы ахча гунафата коронавирус раштаг. Уйдар хашлы вартам хаудина? О, эссе заудиш. Ама усы уйма удиш юфи пайнаг. Тынг сыбыр хожия нуфышын коди Райшон коди апат школай кошт юмаягай, жагам аж райштон кумладон кошт апат школай, а мен фашон код сабр эссеи руаджи равдишон кодиш усы кошт, кошт мазалта, фарашта ногуаварта, уенсонна удиш. Уманма школата удышты тыңжын уаварты жону тай дистанции гонду удышты, ама усы уаварты ансонна удышты школа азаутандар, шаны ярджитандар, ахурганджитандар, ма администрацияндар. Ансонна удышты да хадак жахтай, ама усы самыгашка ансонна удышты, ома амбарный технологии-то шейрагдар? Техникон фараштайдар уйюы, дыкаджита никасы техникон фараж, никасы технологий байвзан ахурганаджи, ахашцинат школа зауйма. Саштай саштма, сашкумма, кукашайда омылганинагма. Вот уман байванной. Ахурганаджи зырдыны хашан,
яуды қарман нисама ешбаева Мана ватсаганам чины куттари таруадаймак чины куфакаш ама шафта яхада кубамбар афта ватсага мана компьютер держакам планшеты и телефоны волдайна кукаша уйдер ватсаган афтау. Чиник да кухта кудара иште телефон кудара афта хурганагдыр. Бира тауманайда на важенс техникум фараштафала важенша кухма чины грайшен. Ватсаган бела дарафта кудыканина. Да куда там анараргун, когда хоже хайдер, когда фондат конкурс хайдер на разур, деньг аранта, куцетта коттат. Ватсаганама школа аражгау школа ахурганагай. Фала она шваллата, она школа азаута школа адарнай. На ирштоны адамма тынкачыну ди ахурзинат. Сыфандыма гурада имагдар архайта самай школама барвитая швалон. Ама ватсаган хиуйтыхай ирштоны иштын бира курдячин курухуна адаймакта. Касатанын на республика анақан жахык орилдар шахурзинат якушти. Жағам мана дывамин ахшардашам аже гергити Валерий Гомкота Пацахадон филармонии Вадима Шадыште вице-президент России Федерации президента Хадивак Ольга Голодец Еманоджи Шадыште Фашаран тейдер бира уажджита, еусы куттаджи фадыл, ама Валерий ема арбалашта симфонический оркестр, бирата Мариинский театры, ама удитынг ахшишгон хабар. Саулай зурын авацаган гергиты Валериендер, ама инната ема чирбас диудонандар ахургана куна удайд, ама шын школа куна удайд. Вот айвада усы баржантам нешхаштай кой. Уямана куддансак жаган авто. Андар бира иш ахам курдячинама куштконт адаймакта. Фыцак жага кужагам, вот Саш Фыцак. Фыцак жагам дирижер Ирон Шылгоймак. Ана кандуни уй никудиш, фала уйдаруди ирштойнак. Ома афта жагам макавиш, ама وسجن بون دادا من آخر گنج تکونه و دای کوی جواب رایدن کلاشته شتی تاوت خیشتر کلاشته داخل برجن تام نیش کشته کوی. فلان من ینرتاک سستاتوسی. هیویتا شوالت تخای شتی شوالت رواجی. اما نا ادمینستراتی آخم профессионалун غداوی آخم تخچنشته. Ама кутважаганс ангом бинунта сардаранс жага. Ермах школа айдар хафта ангомшты армашт ахурганжитана фалашивала тимадар. Ама нам тынг бира кушт савы фашурокты кушт. Ама Ольга Голодец Курбасади Мариинский театр гомкана нараштаг. Вот мах школа амадар важагуата Арбасади ема удашты на республика и президент Витартефорд. Ама министр, ахурады министр, ама ночидар маему шемауди важджита, на мэрдаруди ема, ама куфетта школа, комта юлдар комта башкаршта. Ама куфетта школа, от жахта ай райшому школа, у швинак школа, у тынк каждык школа, ама на президент Мабахата та факашут аса школама, уй тынкхор школау, ног школа жага. Ама жарда баварта уйдар, ама тынк ражи бажади, фетта фашурокты кушткус саусавар корта заишил кабинет маю баса, диинна кабинет мабас, дима алы кабинеты дар тынк архайт той. Ама я жарда моя авто тынк фасиди, ама мамагашка усы статус нырмах никола апар, заштам какан, заштам айкай жагнай кавы. Ама вот школа айкой кушкотай жага, ома сагайдар дам жах той, қама фиден школа хахамлана, тахада куджактай. Явта жах. Ода Светлана самади шагмну, самай хисанкан, ода вдам школа, инна школа той жага. Жонын зинета зафулдардаттын сави... Жонын зинета алы школа айдар хорждаттын на республикай.
Вот рядом кудыштан артакаширгом касадар школа мыш дахын сфылдаржагам хуждар ахурганжитаю. Фацаджи дарне школа, авжаджи школа, традиционно ахурат камдатынс, ахам школа. Аргоннау, шада дуунажынул шахашт фарон, нажынгонд лингвист ахургонд абайты вашуем гарыштам. Тынг рагон традицита не школа, тынг рагон традицита. Фала штырдар аргомыш дахцау школай, шывалатан шамид дуни райрашту. Ша интеллектуалон, эмоционалон, ама социалон тырнын зинат. Самай райгома школай мидаг, самай райража. Ул тынгыштыр кошсауы на коллективы. Социалон тырнын зинат жагажахтайны. Amma od anartaka kudu школата ковен содиой ю ахурзау там хадак даруттан каттара ахурзау мафтaqu дкан сома асаг мана ахшанад махисан банат шарзан школа куфон мамана сагдыр сарды махадак квасон од жагмамне балвыртар школа исавр социалон турнан зинадрайшани шод авацаган ма психолог тдерзишна ахурганжита социалон турнан зинатахам ама школай уйбарз абажджину якушт ержагам фашурокты куштар армашт ахурты койнакан фала фашурокты куштар ама ер бира школатыной нахисайрап палам бира школатыной театралон студии иш театралон студии ама куши арта авжагал ерон авжагал урышаг ама англишаг авжагал Каз школа мафия курсы штут Шекспир пьеса тайшкоцакта плита гриши талмасы Канаша оригиналы англишагов жагал. Дишаджи драматург он уасмышта жагам францак драматург Жан Вичехагуди первых моя Жан Анжуе пьесата шварса Джанайта Ирина Махадагдар Архайн ма ирон театралон студент там Махадагдан Ражамунак аварам госуйтаршины уасмыштай пьесата зашканам масаравдишам джекайта шамил кодыгонжат плита гриши уасмыштай литературон музыкалон композиции та фала самая разертон театралон сцена намиш студийнами театралон уман разертон манаусы социалон турнын зинад магашка жагам еналды ташлам бегнер такого ирон драмон театры артист Владислав Золотов ахурканы Пахатыр каеналдыт жмажон ирон театры Дмитрий Жогаюлов. Мах школай Аслана Жона. Мах помылганинагу. О Владислав Золотов нартака Кашт Фаузан Щукина номал театралон училище Машкуе. О ама удон юлдар ша фандак ша сарды фандак. Нырыфандак, райштуй школай театралон сцены, умбауарштуй театр, ма алы инак абашты дарафта. Ма барга хоршкуайт малы школайдар, ахам театр такой куйна, ма чешилка цел театралон сцена тын штаракаш. Бела. Сидеттен сероса театралон студии, тажага мананный Светлана Жахта, оттарфала даумагашка. Ахушишты адай маган сардмы курасова аудыш олдайдар та школа заун раз, Дима. Вацаганама фулдар хуждар ама инсондар я институт ма ко басу адумдар я кайма хуркану имадар инсондар равжарзан апалын хужум маравает фаламана салакат и Светлана с корт хаши с театралон студии хелон тын бира курдячин швала табайгон ку та Светлана я хадак тын курдячу куд режиссер куда хурганак куд комулганак автодар тын кажныгу ямидуни. Ама шывала тыраргомканы. Бирата в шармыфаканыз, камдар шахисайдар в шармыканыз, зурмадар в шармыканыз. Фалша автыраргомканы. Тын бира архаишема. Ама бирата Светланы руаджи жагамафта шасардвандак шарттуй. Ама уйвацаган тын армаш театралон бахатыр кабила армаш театралон сардвандаг нафала юхатма жагын уйуштыр акаш балон райраштан уманама вае авта ама швалон яхиул февонда яхиул фахасы
театралон сцена машколай кураса уд. Ол дайдар тамына ахым конкурса фылдар кой. Ол дүйдер махан оттар фада датты кайжағын айқауғанын тыдарсамай хуждарма тұрнам. На школа тыдар вацаганыма школа тындар фылдар жонын зинетті хуждарсын да тойнайм барын оттаре күджағонер вацаганыма школа зау яхи улдар кукуша уядылма ахурганак дарема кужона анахаш канын от вацаганыма штыр олах иштамыш хизан кудом кашы. Андары школа тима баргер Светлана кужаға мод кудиш ганан самай мана оттар вдам школа амранг ырлауой инне школа таш сыбалой. Умын тасықау күттім кашы. Херманы школа директорын. Гыцыл хоржна кашу сынахаш маха вакамзаштыгдан. Инна школа атадар баржон лау. Ома юлдар афта нешті оттар ома. Херманы хужон нешті школа атадар. Алы школа мадариш яхи сыдар шкухцинат. Юта хуждаршты мана осы фажиланы жағам. Инна татандар фажиланы. Моцықау канын жағам школа кушчетан. Самай Уалдар капхантам хижауи тахай. Сысақау канын. Мана сахам конкурстар хайын қау ави. Конкурстар хайындар хоржу. Фыла мана курбаса онс жағам. Жылнахам гыцылдан сагар харсынан. Курбаса онс урок, магом рок датты ахурганак. Фалтарчын ахурганак. Марбаса онс гом рокай ахурганчты. Ама фажағанс. Абон садиша аджи урок ратта уса ахурганак. Уй абоны урок нау. Усы урок ма уй садиш, дашажы, дувынажы, артынажы, сыппуражы, салажы кушы школай, уалажы. Усы урок ана абон раттаннай. Ма школай куштарафтау, абоны кушт, абоны мана юафазы куштнау. Уй арвылбон кушт, тухи, фыдабон. Ама наябаран мана жағам ир абон басар хайттамысы конкурсы. Ама зафаволахи жыштам, ама мана баржон капхаммаш жыдыштам, а уйу бира варшып кушт, ама кангауы алыбоны куштай, лыштак куштай, тухи куштай. Мамафта кашы. Мод усы тухи кушт, школа заута шахил кудын карынс. Мана жағам ражышты школа заута тама. Сажонын зинетасын даттын судоны ражышты шахадаг. Саварсаганыма ышты не школа, а в жаржонын зинатта Никола варта. Жағым маны ахураж васиш, усы ахураж рауах там ахшай фонс комылганинаджи фешты кашты школа. Удона эртындаш райштой иттак хож аттестаты. Артаета ана ахурзаутай райштой шадабаллы, Юмаяк пацаха дом фалвараны, шама как-то дарон жал знал, манма уиштыршкох синадуш валонан. Туаты Валерия Уршагов жагай, боцита Элина, информатика, амарамонта шошлан, химия. Уйтынгыштыршкох синаду, нашивала такаштку фавен школа от баса онс урашей хуждар, а моя хуждар. Институт там университет там бирата захурканын жағам машкуи пацахадон апатадамон ахаштинатты институты ахурканын Баумана университета технологию университета Санкт-Петербурга техникон университета амай жындар факультетта чиштуым амауи маха ну штыр зинат куда хурганистан. Ода вацаганама асы конкурста фарсадартар дарма оку хабиран тишцинет вцен урныма анамангай ама бужна габонам кайрбаз что туйтахай. Бужна бужнак. Он угажил шурдай шамбалут. Штар бужнак шмахтар. Бужнак на телевизор макачта махта. Фейм болды штам сабы рекламы фаштам. Мақтан равдыш дартар хатса канам. Зауджи қауқарумар хатса канадашам регионалон конкурс Иронов жагымайро литературы ахурганжы тұқшын. Басар хайт өзі Сагат Кавказы федералон жылды субъекті, ама хушар ирыштон ахурганжыты. Мата асы конкурстар асы дистанцион хожы. Арыштыр Сыдна республика яхурадымы наука и министрады. Штай Сагат ирыштоны ахурады кушеті фалтарцина долдарганын институты қаппаришай. Сахат сактамзы ырсыдышты штай самый хабар тамақ балварттар бажоны мүйті хаябу мақны студийма ырба құттам, шолтанты Джулиетай ама албегаты Ларисей.
ويجر خورج بوجنا قابونم خير باز شتوتي تخي فندم بالورتر باجونن كونكورس تخي كنت سديش اشتي سافر شما خندراس فرشتراتون وخيسن ز سافر نوجونن زينة ترايشتات كد جنانيش إيش جنان تابوافشي سجاد كافكاز ما دلون أفجكتم آخر جنجت كونكورسو أرفلاجون في تساقات ماخ إنستيتوت راشيتشتم دوامين دشم آجا أما ودينر ما في كونكورس ولا خيساو سريسبوبليكا في دشاجة درغ ودشتم سجاد كافكاز على ريسبوبليكا در نالسيتش غروشنايا تشيركيسكا مخачкалая أساج منا فيروس كايش تخجن وماغاشكا أرش тут فشاوما جوريونك تاكشتوي дистанционно вавартым فشتيوجتا تا باخنستам фташам декабра конкурсан ма яшайраг нышанет хайшахан фанды елшану якуштма швалдыштадун саштечикашым инновацион ахурадун мазалтей пайда канынма хоршчарахшы усы фажминак ахурганчты фалтарцинад бажонын амая рапарахат канын сагат кавказы ахурганчт мадалон вжакта ахурганчты конкурс ахурганчты ражан гартканы хиол кушыныма ахурады ногзинятам фулдарыр гомждахымма Катера хадын зинаднай конкурсан едиккаг нышанан мадалон вжакта ахурганчты кад фабаржон тарканын с проблема талабы шаражы йодон хшанадан равдишин Аштей вот вацаган шейрагдер мамагашка шейрагдер уиву ама конкурс сагат Кавказ адамт юкайкана уитам мамагашка ви шейрагдеру еродон штеша шейрагдер шант шейрагдер шант конкурс ал конкурс сфанду конкурс койку канам оттер шейрагдеру самайна батта адам юзинад ама уядл кайжоны қау валахиш заучи шифцаг декагр текаг бначи басақшта удон та адам бажоной мамана абон на студии иш махан албегат Лариса мама фанды бажонын куд архай та штей нартака манардабон куджахтам коронавирусы тхадистан сон хожа сидиш куд дахадаг архай гафты куд сидиш конкурс компьютер рожбат тарашчук هفته تاسدیش از خاطر کامپیوتر راجنا ویدر فبادم فلا کنکورس خورج زیناده زسیش منن زسودیش خورج زیناده جوری وانکتا al урочку ama bat тайкой макаш тайкой уроктам ama ахурганак кфаканы я урок о жюри саштыгашма факашы каттам забахсаштай кашын со да урок хорсова кад чидар дам тыжма каштай каш вот ахурганагны кулым пвайым ama умай мен хуждарудишкай дистанционно автитер махиклаш валата швалата дар шахи ансон шахи дарту не самай тыштышты ama снумай ансон дарудиш шармагон камератана куджогны қаувар двоин смомагашка кушыш уйдар датыш лауган нерканы да урок фарад такамдар манер лау урок фолок яфты канаш да урок моя пифаштар жюриунг тедер фашауым макштуй فشاو مكشتويل در جوريون جغن قوي ما جوريون كتكيشت على سوبيكت در على ريسبوبليكيا درز نامن بينا وار فينا اما سمالك كشتر بارفيتن قدي اما سن جنودي ودون در كونكورس ارخاج كنا وناي ير فنتشم ديكابر كشم بردشتم وما خنتا يا خمجن زينادو دي فنتشم ديكابر كشم بردشت اما سن خاش باركراتم كسفيتم ود أقول كوتام يبتر وسخاتك مرسدشتم تيجون سم يافته من إين خطتك كنت فكشم ود نا بركان أنت درخجون درو دايك جوجا من نجحت إذا خدقوم عند درخجسم نخدقوم كاي كام سكفيني كام جوجا إج كتريشتون أرمج ما مجش كلاينا جيمنازوت مزفيتون دو أما من سمجيش عقديوي أما آخر جنا جلوي يوروك دت جوريون كنت تعرفشتي بعد من شكولا زاوت فشتي مكشنز مراش جوجا من ردبون جاخت يا مدام سافر تنگاشتم چیدم سافر سش تنگاشت دارم مگش که کی جغنی قو اما بیره ارگون آخر گنج تولدای در تامن انستیتوت یا اونیورسیت رج چیفسی ودون کی جغنی قو تخش قدر فکننس اما وما يدر إيش يرجعهم وتما إيش كوس آخر جنك فترشي كيدر سش تنگاشي
ودارتني أوروك ماسوس أنا جوري أفتن تراوية وقت وتا جرد خلار بينسا ودي نرد ماجيو وسوسش تنقاشي نرد ماجيو فلا من مجاشك كونكورس أنا من قام أرخايا أخرجناك ويتخيم كونكورس تنخرج مع زال جونن زينة والدار كننان كونكورس أرخايجتا كونكورس راجن قارد كنا أخرجنا خيول كوشنال ما وي تنخرج قداغو وما قاشك قام ترشكدر ما كانوا يسشتنغا شي در كونكورس أرخاينيدر بخاطر كانود أما أرمج تباسط تكوتات ودون أندر أوروج تشتمي خيسان كوتوي أنا مانجاي أما السعودي خيسان زينة интегрированный урок мано дишмана. Мамни бамбарн кобис. Баива екотон история ахургана гимея рахаштам жюри ражма калот хашби мано диш маурок ама камфамар диш калот хашби курс кабанма от ма история ахургана ганжахтон самайсней разура бажунга сакана жонан жто е фаламас е ламбнагдар сайт хер зура ما قصو سمديشا غراوات سمديشا كود إيرون ليتراتورة داري رازرتون نمانجاي كم فماردي فلايلوي باشتون در زرتا ميلود شوالون ما تندر فقط زيش خشتك داري رايش تاكالوت خاجبي وما بير سافردر أفتسجن قطكت جبل ورتكن سورو كدا سوزن كدرا برغوزن نو ما هير جقم كمندر وترش كولا زاوتن درافتن وي سافردر ارمكسن سمدي شاغدر وي موردم شيرغوم تنگدراج داخنس ويادل ما اخم وروچت س اقاجشت نرتك اخرغنشتن ارمشتر شخيبل كوشن سمهوي اندر ما سيتخي ولاخيشتم س ترنن سولاخيشتم كيجغني قو والله خيش ما درترنس أما وسوا والله خيجتها كيجغني قو أنا من جاي بتسجن ويا أرمشت كاد خطتنا شفلترتي ناتسنين خرجنشتن در رابرا خات كنام موي ويفشت سير كونكورس والله خيش ساوت أنا من قرب أخونم نك سيمينار تام نك كورس تام سربا أخونم إينش كولا تام سوام شيما شوروك رافديشنس شفلترتي ناد رافديشنس باجونغ وينس باجوننس من جغن فندوي أمام أس كونكورس ويوتن خورش كابخان نا دارتر شخيجن ما والدر شخيجن ما ومنم دن سكت دريش رغم كونكورس فتاقات كراشي تشتم دوامين دشماجم وتفتاق فولاخيش وفقود كورات جانا أبونا الكمندر أو الكمندر جنگوندو وفارون أبتورشون كونكورس جراند بري راشتا ودنكشات إيرة نرتكا ناتسون مينيستر ناتسون خاد شرغلوغ ويدر يفتاق أخسفتا ياس كونكورس وندون أخسفتا ياس كونكورسا كوتا أما قراشي فتاق بنات باسخشتا ويفشتا كجاغني قوسم نفش فجنة وساخر جنشتم جاجات إيلونا بيكويتيانا وما شيبتنا شخصنا نرتكب فلا منا ريجيون تدر في تصاقبنا تجي باسخشتا يودون نفش سم فجنة دارتر سون ما دارتر خوش دار كوشن ما خدك در فدن اج ايرون فيولوجي فاكولتيت اما ويادل راشتوني جغزن سونا باستنا خرجنا جوي ومن ما نفشنا بخاشتون شغلتي سمجش كفتحات كراست منا براكتيكا جوجا كي خونس براكتيكو ناخرتم نكوارفشتوي ود شكولا هير من شكولا زاوتمال ورش مسراش جغلي يوندشم كلاش مراتوي مس تشكسنا فكوتم فلوتر كمدر مخيبل نالووندتن ومن ما واتسجن جنانيش أما سآخر جنگ منو ديو ما شاخر جنو قدر من واتسجن نجاح تاشيم مخي كدارن قو سماي مخي رافديشون فلا من نراو ديت خيم منفش نباخشتون سيش جغنير من مخوجا ناخر زاوتن شانوش تشي نباخشتا كي جغني قو واتسجن ما سماي شجر دخوت ما باسون واتسجن ويتخين باستن ترشن بندر نسماي قو جنو تاكو شفالت جنو فلا آخر جنگ شفالون كوارجا أخرجنا مادلون وجاك مادلون وجاك أخرجنا جكوي كان مادلون وجاك كوارجا ليتراتورة كوارجا كويجونا ودي بومباوزن شوالوني ما وجاك الشارن شوالون جردما فنداق الشارن نسونو أما الشارزن أرمشتر شوالون كوارجاي أما سكشت كنش ويخورش كوجونا يود أما شكولا زاوية خيكونا فنداوتا أخم شكولا زاوتا قتلي يوجيتا
أخم شكولا زاوت ما خدق مع إنستيتوت هيول دايكوشن نر سبوراج بتسجن فلدر شكولا أما إيش يوجيتر مشتري أخم شكولا زاوت مثلا باشا كنا إيش إيش Удон рмашт ирон литературе предметы нечто, удон и на предмете модерафта. Мои утафта вейнс, мамана ирон в жагма, оттер мана юма як паца хадун фалвараны на бакаузен. Ми сама хорканон, амил сама кушон. Ахам тадар куиш, удон анта ауд. Кудгангау. Удон има кудгангау, ер держала кушан, жда кагам школай, мамам ер и он дашам клашиш, гом роктор, удон има коттон, мафта фажаган. Херман шмах касуат, от сфолзнан. Херман яхам забахшволат, что юдарз не самой манамаша ахуркана, ирон литература. Шаны ярчта дарю курбаз, что дюжах, то ирмаштардам ахуркан сирон литература, мирон в жак. Втана жаган мана махисей апалын хожан на а. Витхима швалата дар шахадак юз даш схорш куа вот в жардар архсан самаюдер хорш. اشتيو يادل فتسجن مع خرجنا مقامة كوردات أنا أوس كوردات هيدر فتسجن نيجنن منا كآخر كنت مخدق universitet ود آخر جنق من وديش أشاتنا تالي جعنا تالي خسر بيكنا مجال خاطر سمدرجش كم خيسنا أفتم باقو دي كوتون أما خساوي لفرد كوردات من فتسجن من مخات كاينة يونا بارت كوندرش كوتا ليتراتوري روش أنا من قام أفتا وخود قدر كانوي كو قدر كانوي قدرت دران غلوي فلوي الله خرجنا جنبون نو راش خوش فلا هير منا بيرا خرجنا شتل مجرد دارنا جام جانا كورات جانا مشكوي وروك كوراتا ود Артеменко Ольга Ивановна, у ее ураши Мадалона в жакте, у има уршага в жаджа правление ассоциации Шарглаваг, а мажахта фанташаж даргана конкурс савы, а масурок макалма каштан, уи феттон фцакхат фанташаж дарга конкурс савы фцакхат феттон йосурок саман калма каштан уи, ода ирата черкеску разрта. Одмам жюри ванг тарбакашты, что мы жахту саут хая сахургана касайра кутай камуди амбахштунуди я хам дишаджа жонын зинята я хам дишаджа курдятима ахурганаг ермасаунна жонам нақан сагат Кавказ даржахга ма намир я хам ахурганчта фулдар ква вот кайжагана иқау кад راجمه راسوی کام کدالو بونی افتنال زوری کام من ایران و جاگ نقاو من لیتراتورا نآخر کن شوالتا ایش نارگو نآخر کنچتا کول آخر کنوی آخام آخر کنچتا نمیش. كجغني قو أما ميمش راجو زشتو تافتو كجغون آخر کنجم مگش کسش تنگاش ایدر بام بارنیش. إيش إيرمنا دخدك جاختاي ويادل جاني تخيدر إيريني أما إيريني ما من أرمج ما خدك بفسدت كان جغا ميشت سوجيت كوفيشن وتري سشتنجا شيدر من سافردر نفش مرات سجيدر أما برجافت كويت ما خرجنجتو ما أرمشترو نفجع خرجنجت كويت نكن فلا ما إن ورشة جانجريشة جولدينو فلا ويادل وتر ما دلو نفجع كشيدت ولفتسجن فلدر خش ولبرنو يبرنون كجاخنا يقا ولشتردر خش ويتخيما ماخ ناتسيون قام رايقال كنا شتي شغلتم دريقال كنا يشغلتم عادتم ود ما فند بافرشن أمانة لاريسا جغمامني دخورجخي ود من دخدك جل شكولا خرجنا قدنا أما شماخ متى كود ما مجش كونكورس تو مع الخوجتنا رش تصويرون في جاج تخيدر رازور ما من سبب ورتر سافر كونكورس تار فارجوت شغلت تشير قوم فولدر سمج داخنس أم زفقتها ما رخشنس أم زفقتها درمنا конкурста мана амранс конкурс шкотта умдар ша айвад февдишам ама ражан гардей мана мабун жагнау афта мана нашвалата назурн сиронау джал мабун жагнамау иш мамам шуми хак швалата дар магудон хуждар кашин сирон швалаттай утхема райдянш клашай крайдаяй шванг юндашам клашма одаш зурзна иронау الزور زنا فلي دارتر آخر كنزنا سما
ومن ما نرتكب كوجونا ما أفتهم إنه universitet دروترو ياش آدم نسونس من أسياج راشت كوجهون ود فولدر آدم رباس دشتن فاكولتيت مدر فلا سمعشك كتر سافردر من أمت كيراش كي ودشت يو فنزايش ده ما يو منا يو بنات در يو أوديتوري در يو دي دونية شخدك من تزرت بآخر جنش تدر وما بيريس دشت أبيتورينتا سمي باخاو يون فيولوجي فاكولتيت ما ود نرتك في بايد أرسدي يجون في رشتك مجشك منك نرايد تاو سقطاق وما ينفشتم راج دا خندرك فجغم وما فشتم يا قاتش بادا فشتم رايدا يا نوجي وسقطاق راج مسون ويدرنيم بارن وساشتن قاشتاو تخي كدو زنيش أفتى دارتر أساو زشتم منا دشكاي فارشت فونس ما قاشك فشتا قاشت فلدر قومش دخت سوا ما دلونش أجراي رشت ما نا ريسبوبليكا الشرق لوبك تمخورش يساشتار يوسف أرشتاما أما أفتى كوا ود شوت در قومش دخسشت كي جاغن يقاو ما أفتى كشه ويتخيم دخدك كجاغش فشتاقاش فلدر شكولا زاوت فلمنا راجدر كدو ما خدك كدو آخرك ما ود فونزي ودشتم يوبنات ما نرتكت هاي بنات ما يودر شارن جنبي يودر شارن جنبي ما اختها فونزي ودشتم يوبنات ما تنقرنا فشتمتها يا خم ويدر من مرج من شغله وقدر أسافر برنامج مجش كباسة كوتا أو سماي ستودنتن سمانيرونا أو شيء في الشمسة بروزة دراماتورجية ألسمدر ماما مجش كوي تنخورش فرجو أما نيارش تدر كونوي كم در قوة ود أرخيسش تسمي ششولت تدر يرون زيناد تندر يرون زيناد مش سش تندرش داخوي كجاني قو بوجن قابونم كيرباز شتوتي خيمة مجش كنا نخاش راوديش سمجي شاق كدوم كش بوجن ما مجش بوجن قودا وخرج خي فشتك فاش نمراتنا نوجاجما ستشتوت وخي بقى ستكوت شكولا زاوت تاكل نرتك شكولا زاوت برقفن دفلا وتر كورونا وبانديمية تخي نوازنس برقبة تشكن فلالشي دري كلاش وتر كلاش ميدا غارخاي ستكن شفلتا أم زفقتا سينكتا أنا أميني بوجنك يو خاتمة نوجا جارفة تكنن أما أنا نيش أنا ماشت تساندر أمونتشن أشكودا يا خمار فكنش ما خد بوجنك نا رافدش ترو دكرو مرخت بوجنك ما خيمة كيدش تو تيمتها ننوك فين بالما